Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta bai duna informacion di Krioyo Film Festival y nos tin hunto cu nos Giovanni Atalita cu ta un di e pioneronan tras di e prome edicion di Krioyo Film Festival. Giovanni, bon bini cerca nos. Danki Valeska. Valeska, sigur mi ta prome bia bo ta entrevista mi, no? Prome bia mi ta entrevista bo. Nos ta colega di prensa di mil aña pasa. Hopi aña. Cuando pa no sa cuanto aña nos tin. No, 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 no. Pero mi ke mil aña pasa. Si. Si, mi ke spera mi drenta prensa, mi a konosé bo den prensa. Si, hombre. Hopi aña, mi ta kòrda bo a bai studia afó, bi bèk. Bèk, si. Pa bo sa kuantu, no, nos ta papia mas di si. Pa nan sa kuantu aña nos tin. Bo si. No, Giovanni. No, pero danki, danki pa e oportunidat. Krioyo Film Festival ta un, un, sa, un, un kos úniko den sentido ku pa promé biaha, Ki den pasado ta tin algun pelicula local cu a worde traha, pero bo ta baya un siman di pelicula Completo. completo, un siman completo di pelicula di diferente productor. Bo ta haya peliculanan cortico, peliculanan largo y documentario. Anto bo sa ki ta interesante pa mira bo ruman, bo bisiña, un primo di bo ta actua riba pantaya grandi. Ami ta bisa tur hende esaki, nos ta un di e islanan hopi bendiciona den parti di nos educacion. Kaminda nos ta siña hulandes, ingles i spañó banda di nos papiamentu. Nos por sinta wak pelíkulanan di e tres idiomanan, dus hulandes, ingles i spañó. Pero mi ta garantisá bo, nos ta komprendé 90%. Sa dikon 90%? Sea di un dicho, sea di un frase ku bo no ta komprendé. Pasobra e idioma no ta di bo. Na papiamentu si, no? Fe di e promé palabra te e último bo ta komprendé tur kos. Nos einan mi ke mi ke pa nos bai kaminda nos ta bai engrandesé e mundu sinematográfiko di Kòrsou. E mundu e mundu aki ta un mundu e ta partí den diferente elemento. E ta partí den elemento di e story writer, esun ku tin skibi e historia, traha e script. Bo tin esun ku tin ku produsí i bo tin esnan ku tin ku aktua riba loke ku a wòrdu traha pa nan produsí, pa nan graba. Anto e ta un mundu ku ta kresiendo. Na Kòrsou sigur sigur e ta kresiendo. Si ántes no tabata dura dos aña pa bo traha un pelíkula, teknologia moderno hasi kos ei djòi men. Masha lia. Masha lia mes. Masha lia. Bo kaba lei. Dus esei ta bai habri oportunidat pa despues di e promé edishon aki nos sigui krese tur aña di nobo ku mas i mihó produkshonnan di pelíkulanan pa. Bo sa Giovanni, den mi programanan di djasabra hopi bia mi ta pone atencion na e creatividad, e e inspiracionnan cu bo ta mira tur aña ta bira mas y mas ta lanta den nos hobennan, nos hendenan. Osea e creatividad scondi ta bin dilanti y mi ta kere esaki tambe e parti di e arte, paso paso tramento di un pelicula ta un arte cosa y ta. I bo ta mira ku mas i mas e ta bin dilanti. Kon bo san ta eksperensia esei? Bo sa, mi tin ku bisa bo ku mi mes a pasa den dos pelikula i nan dos tambe ta bin wòrdu estrená den Krioyo Film Festival. Anto aktua ta un kos riba su mes. Eigenlijk bida mes ta un aktuashon, no? Sí, kompleto. Pasobra ora bo ña bo den un pèrtá, bo tin ku aktua pa bo sali ku dje, tòg? Sigur, bo tin ku sali ku dje. Bo tin ku aktua. Aktuashon e ta. Aktuashon e ta. Ta, pero loke mi ke bisa ta ku e ta fasinante. E ta fasinante den sentido ku bo ta, bo tin ku lesa bo script, konosé bo script, drenta e ròl di e personahe ku bo ta hunga den e momento ei, pa asina bo hasi loke bo tin ku hasi. Sigur. Sigur. I ken ta e personanan klave ku tin tras di henter e organisashon aki? Sí. Nos tin promé ku bibia me Curaçao Krioyo Film Festival Foundation. Krioyo Film Festival Foundation. Asina ta konsistí di sinku persona. Nos ta mi persona komo presidente, bo tin Orlando Martina komo e direktor tékniko, Mi tin tambe Mark Aniceto como un di e esnan cu ta sostene nos, Angelique Joubert y Janice Welhouse. Nan esnan. Nos cinco ta esnan na cabes di e organisacion cu ta trek Krioyo Film Festival. Dus Krioyo Film Foundation e ta e organisacion grandi pero e tin diferente pata. Un dje patanan ta e Film Festival. Un otro pata Ta esun kaminda nos ta bai bin ku lektura. Nos ta bai bin ku hendenan djafó ku por yuda siña nos hendenan avansá den e mundu sinematográfiko. Anto un di tres pata ta esun ku ta bai ta un long term, término mas largu. Ta pa nos establesé un estudio di filmashon profeshonal na Kòrsou. Mende bo sa dat ideanan grandi, plannan grandi. Plannan grandi pasobra nos ta bai establesé relashonnan tambe ku film festivalnan internashonal. Mi por bisa ku siman pasá mi tabata na New York kaminda mi a presensiá e di 62 edishon di New York Film Festival. Anto masha di masha kos mes pa mira kiko nan ta hasiendo ku nos tambe ta bai imitá pasobra e wil no bo tin invent'é. No, ke te e kaba? Hasi uso di dje. Hasi uso di dje na nos sistema i nos manera. I nos ta papia di pasobra e film fest e siman ta 28 di òktober pa 13 novèmber. Si. I nos ta papia di kuantu film ku bosan lo tin den e siman? Nos nos a haña entre den totalidat 29 ku ta repartí den pelíkula kòrtiku, pelíkula largu i dokumentario. Kiko nos a hasi? Nos tin 15 blòk. E 15 blòknan ei nos a hinka tres pelíkula por ehèmpel ku ta kai den un blòk pasobra ora bo tin pelíkula kòrtiku dies minüt, diesinku minüt. E no ta sufisiente pa bo laga pasa pa bo paga pa mira un so. Dus nos a kombiná tres den unu. Enton esaki ta interesante, nos a yama kada blòk na nòmber di nòmber di hende krioyo. Ok. Pone un Johnny, mi tin kòrda diferente nòmber, pero diferente nòmber krioyo. Krioyo. Dus ora bo wak e blòk, anto den blòk bo ta bay mira ku tin tres pelikula. Ora bo wak e di dos otro blòk, Tambe tin tres pelikula. Por ta tin un blòk ku ta un pelikula so tin. Pasobra e ta e ta un pelikula largu ori. Dus asina ei ora ku e propagandanan kuminsá sali, bo ta bisa, ey mi ke bai wak tal blòk. Pasobra den tal blòk Valeska ta hunga. Sí. Òf e ta aktua. Sí. Bo kono? Asina nos a hinka den otro ku e ta bèsti tòg interesante, pero tambe mas fásil pa e nan bisa, ey ami ta blòk di Juni mi ke bai wak. I na unda e pelikulanan lo pasa? Mi tin ku gradisí Caribbean Cinemas den Sambil i tambe Sambil ku manera nos a presentá e proyekto aki a bras'é inmenso. E muchacho di ku mi, I love it. Despues ora mi di ok, anto nos ta kla pa nos sigui dal bai ku un proyekto ku a kuminsá for di yanüari biaha aki. Idea a lansa, nos a tene un promé presentashon. Si ku mi na mei dera, nos a lansa idea, lansa tur kos, pa asina ei e nan por a entregá film, haña tempu pa traha un pelikula. I nos ta aki, nos ta aki den luna di bèrdat, e dianan ta serkando, ku e intenshon pa Krioyo Film Festival bira un realidat. I manera bo a bisa, esaki ta e promé edishon, pero na 2020. 2034, ora ku nos kumpli dies aña, por ta e ta un di e top film festivalsnan den Karibe. Sí, pero awo tabata fácil pa bosan a yega na e pelikulanan? Bo sa, no. Tin tin hopi hende ku ta traha pelikula. Mi mes por a wak siman pasá tabata tin 48 hours, mi sa si bo sa esei. Sí, sí, sí. Nan ta disi komo 17 hende ka entregá un pelikula. Ku mester a traha den 48 ora, masha rápido, pero djabe pa ki ratu. Tesa tin hende ku por ta no a logra pasa na film den 48 ora pidi mi si nan por bin krioyo. Mi a bisa nan no, pasobra mi ta kere ku nos mester tene kosnan separá. 48 ta 48, Krioyo Film Festival ta Krioyo Film Festival, bo ne? I si bo no a logra e aña aki ta nada, tin otro aña pa bo por partisipá. Bo tin tempu awor pa bo por traha un idea i bin ku pelikula na pavimento. Sí, sí. Anto Giovanni, ora bo wak e e interes tòg ku sa yega na 29 pelikula, bo ta haña tòg ku tin ku bai buta atenshon mas na e parti di ban kapasitá esnan ku tin un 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 kreatividat, algu skondí pa pa traha pelikula tambe pa yuda nan? Claro, ta p'esei mi a bisa Creole Film Foundation tin un pata ku ta bai atendé parti ei. Anto mi ta kere nos lo aserká di instanshanan ku lo por yuda e parti di formashon. So formashon no ta esensial i importante den desaroyo di tur kos. Bo por tin un talento, pero si bo haña e konosementu, si bo haña e práktika, hendenan ku tin mil aña eksitoso den e mundu ei, Bo ta mira kon bo ta bai desaroyá i bira un muchu mas mihó sineasta pa loke ta trata tramé di pelikula. I bosan ta pone atenshon tambe pa nos hóbennan yega Sambil pa por wak e pelikula? Sí, nos a a manda un karta skol for di si mi dera kaminda nos a bisa skol ntende i vooral e klasnan ku ta duna les di papiamentu di skol avansá. Nos a ofresé nan pa nan por bai wak e pelikulanan den dia pa asina ei nos stimulá tòg e hóbennan ku ta haña les di papiamentu pa nan por partisipá. Interesante ta mi por bisa ku nos tin pelikulanan di Kòrsou i di Aruba. E intenshon tabata ta pa nos haña di tur e islanan ABC, pero Boneiru lamentablemente a kai atras, pero ta oke. Otro aña mi tin sigur ku nan lo ta den. Nan tambe lo ta den. So Boneiru, mi ta mirando Boneiru ta desaroyando hopi riba tramentu di pelikula. Si, si, si. Bo komprende? Awor, Ami konosé Giovanni den prensa, mi konosé Giovanni komo músiko, awor ku bo ta den film tambe. Sion, Sion. Kon bo ta sinti bo? Kon bo ta sinti bo awor ku bo ta trahando for yanüari te awor aki den e parti di pelíkula? Bo sa, mi tin ku bisa ku tanten Dios na mi salú i ke mente ta bon, mi lo sigui traha riba di kosnan interesante pa nos komunidat. Sí. Bo komprende? Bo mester edad ta subiendo. Sí. Bo tin ku kuminsá eigenlijk take it easy, pero e drive t'ei ainda. Anto tanten ku e drive t'ei, nos a sigui pusha pasobra mi ta kere ku e kos aki mester ta un novum, e kos aki mester hala asina tantu atenshon ku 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 spera ku nos lo por ripití nos por hal'é un siman mas despues tambe. Sí. Dus ku nan por sigui por sigui wak. E ta hopi interesante pa pa bo por mira, manera mi di semper, bo bisiña, bo primo, un amigo di bo ta actua. Pasobra semper nos a mira actornan grandi. Nan wak ta bo mes hendenan ta riba pantaya, abo ku bo popcorn bende bo limonada. Si, si. A kiko bo por bisa nos hendenan tòg pa nos nos pasobra nos tin ku duna sosten na nos mes hendenan. Si. Kiko bo por bisa nos hendenan? Si. Wak, no tin nada mas mihó no ku sostené bo. bo kompatriotanan. Meskos ku nos taba, nos ta bai na Boashi, Troshi, bai mira pelikulanan ku ku di aktornan interesante ku bo ke wak. Ami bisa awor aki bo bo ta bai haña mira ken ta aktor di tal pelikula, ken a produsi e pelikula adelantá, den sentido ku bo sa, ey mi mester Señora bai ke wak ku kofi? Valeska ta den, Ma mi pakiko ke bo ta mira kon puntra mi ku Valeska mi ke ta kofi? Na modo di Ta ora papia. Dus kofi. esaki mester bira un Señora kere ku catalisador leche? pa unifiká e pueblo aki tambe. Loke semper nos a nos a bin ta bringa bringa pa hopi aña, e pueblo aki ta hopi dividí. Anto esaki ta un oportunidat pa ban join huntu, ban ta alegre pa apoyá, no solamente apoyá nos aktornan i nos produktornan lokal, pero sinti bo orguyoso di ta yu di Kòrsou i sinti bo orguyoso di por tin produkshonnan den bo mes idioma. Sigur. I manera bo a kaba di menshoné e parti di bo mes idioma tambe. Nos mester pone atenshon na nos mes idioma. Bon konosementu, bon dominio di papiamentu, tantu kon bo ta papia i kon bo ta skribié. I nos ta bai tende tambe den den e pelikulanan aki por ta dichonan ku palabranan ku bo no tabata konosé. Bo no ta konosé, pero bo ta komprendé si. Si. Pasobra dor ku ta bo idioma, bo sa presis over kiko nos ta papiando di dje. Si. Pasobra siendo ku bo a skucha un dicho na spañó. Bo sa. Bo sa. Bo konosé. Si, pero esaki si pasobra a ta bèrdat. Ta, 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 ami ta kòrda tempu mi mama ta na bida, mi ke mi a tende asina tantu palabranan, dichonan, ku despues bo a lubidá nan, pero ora bo haña bo ku nan bèk bo ta bisa, ah, si bèrdat. Así ke nos tin ku puta atenshon i mi ta kere e oportunidat aki ta úniko di e film festival di nos hendenan lokal, kompletamente lokal. Mi ta felisitá bosan ku e produkshon aki. Mi tin mi tin ku felisitá bosan asta promé ke e tuma lugá mes pasobra mi sa ku e lo bai ta algu grandi. E ta super kere, e ta super. Korekto. I un apelashon nos hendenan pa sostené Pa duna e bai wak, bai wak pasobra nos tin ku sostené nos mes hendenan. Tin nan nos ta kuminsá. Sí, i mi por bisa nos a laga e prijs di entrada hopi relativamente abou den sentido ku mucha ta ku diesdos aña i hende di 55 bai riba ta dies elo. Sí. Anto o sobranan ta diesinku elo. Sí. Ai ya, mami ta kai den e tarifa spesial. Maria. No, sigur lo ta den toch? No, ami lo ta den sigur. Ami lo bai wak e e film festival suba. Ami semper ta un hende ku ta sostené mi hendenan. Mi ta sostené kos lokal, mi ta sostené nos hendenan lokal. I kaminda bo por ta krítiko tambe. Klaro. Ser krítiko. na lugá. I ami ta bisa, ami ta habrí no komo ta e promé aña, tin por ta tin kos di derecho. Sí. Tin kos di derecho sigur. Bo komprendé? Sí. Pero no ban, no ban bati kibra pa mata, pero aserká, aserká i nos ta, nos ta, nos lo traha riba pasobra forma bo ta bai tin dura mi un aña awor aki pa e siguiente, Sí. ku nos bai prepará pa asina nos por mehorá loke nos a E lo bai ta muchu mas grandi mi tin sigur otro aña. Claro, claro. Sí. Claro. Ku e eksperensia ku lo bo santi e aña aki, Claro. e lo bai ta hopi mas grandi. Giovanni, pabien atrobe, pabien na Danki, henter e team, Valeska. pabien na abo, pabien na Orlando Martina, Angelique Joubert, Mark Aniceto i Janice Welhouse pa e sosten ku boso a duna na un kos di pueblo. Danki. Sí. Thank you. Bien, i na nos hende na kas, danki pa sigui otro programa di Djasabra i kòrda 28 di òktober pa 3 di novèmber e Krioyo Film Festival na Sambil. Te otro siman. Bo ta haciendo pa bida anto? Polis mi ta awo aki. Polis bo ta? Sea. No. Ey, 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 sorry, sorry, sorry. Mi nomber ta Bichi Bichi Wormwood. Señora ke kofi? Ma pakiko bo ta puntra mi ku mi ke kofi? Ta ora e kofi. Señora kere ku lechi?